Ay tao diri. Ayo. Ayo palita. Unsay mo dong, unsay mo dong. Unsay mo paliton dong kay naarba ko gibuhat diri dong ha. Unsay mo paliton dong. Kuan. Sir. Ay what's sir ha kay murag parehas matagbado sir. Maghubo na lang kog pares putag na sir. Kailang sir ha. Pus na iyo kuan sir kaning pagani. Piso wifi sir. Sa piso wifi. Buang-buang naman ka dong. Gapon dong nagpalit ka gusto nimo ayo uni nga akong rebis ko. Karon piso wifi tripingan mo nimo. Akong piso wifi tripingan sab nimo. Unsa naman taong ka dong di man ni baligya dong. Aw, yadi sigud sir piso wifi sir. Yadi oh. Buang sa mga bata kau. Paslak ta ko rin piso wifi ko man. Nung pa yung baligya. Aray ko.